Dako kula nolum welcome dung, agam torik hidung, yenangam ko party em beka de nom Congress lo dedicated na yeton. Congress party lega ka de ager iton. Alo sam beka de turu dareton. Opposition idulang kom, last 4 years solo. De pak alang kula ngom kom turu dareto ikang BJP him kom turu dareto ikang mukundu. Alang kula saya ka, agerem juru dar ilangka. Iname dem delo. Nolu kídar, luna luna takame luinto, takame tu kendung, Pangin Bole holo, ngok leadership aralo, kai didun kadi iman, ngok character e kapadi idun, ngok kadi inakon, ngok agome kadi tidu di kedu di dem kom lo takame kenyindu, iname dolung kídar, Hima luga dolo maaf ko ke dolo ekta example ko biye. Dolung kídí nolukom takame gome ager idu inako lula koidu. Iya mula amita rila e nila e iya mula. Ami kom boje lulu kídí kamaye no dolu lokom kendung. Ari ngiri aye kumule para kom dum ain dok pelak ye. Dolu lo longam arik payum lokom longam doji doji potri dui duti yam do arik niri kamaye do arik de pakoko kom longam tagin mai. Nama last 15 years solo dadi dam kato kolo kom lugato. Yang MLA ado kula him ati him beng luga buka ipa lagi mamu do la ager Nyila mung nyila ido kohol moko. Leko leko nam ami luri kima, telepon lari kima ido ina me kom idune. Ina me dolung kídar him kom lalu muji palagi du. Keji palagi du. Taka antem handshake hori kila taka ekam lamkulo pinu pibana ido kom. Area ho development laga mamulo. Area ling kom mamulo. Leadership belu kakula. Lune lune tulu du kono kom kolo kolo luto mungkin mang. Ido kom huagi ke anyong ko dot ganga dine ko orung undu ne. Ido dot ganga dine ko ditu mungkin mang. Ode tangin ko na tangua me. Barbi homo panem ko kato. Aden dem meto ko along ko kom bihimang kori kundangan. Awe ilik hito, awe doluk hito. Awe ang kemi jidi jingge kemi jingge ke handa kemi lo kombi handa hikai. Ngok ke hima no dotang aga adini doko. Anyong anyong okori kundangem ngok kaji muji nama ngok aya muji nama ngok anyong anyong orla alo dongkom alo abila ido. Dek korban no takama kahiye. Ila no dem bojan umbaye. Or dolung kídíng dek ke lulang ela. Ani tadi na lulu. WhatsApp lo kai me, big development langana me, big development langana ibom dula. Nepali dajo ko milayan ande ko kanu. Dolung kídí himu agom ko dolung begitu. Hilo nanti RTI dadi na. Ager ni stop la RTI paile kom kangedu. Bul ko kom tojok tolu lagi RTI paile paile kom kangedu. Dei na dolu dolu. Jotu him aro him ken na mudu mudo. Ingko na ditak lo di hua ke development inam ke di sanction itu. Him nol kalangka. Delmo ko kenyen akon langa nama di wa ibom dune. Ma ngok laga hena ma kedu idu ne. Hena ma tu dolu kídar malakon na ke system na kumi kuma Delhi government, Modi government du na me. Arunachal la montri ahidu, North East holo every 14 days no government, Delhi me montri ahidu. Malakon do ke Chief Minister Delhi me tok la Prime Minister am betok keka. Minister amidam karik hinam lega, 2-3 mahina kalik kumang. Waktu development beka hai du nami. Nok sincerity kumi dorkar du. O delok lega e kayo kom ngolu du, ablu men lega kom du. Party da atal pelagi. Takame ko itna leader kiri muka toka. Congress lo ita kiri. Halot karab du. MLA de akon akon party lo akon lo join na seat la du kuta ke mudoko. Kaya ke party lo A B de kadu. MLA de ali angkuna aku malam tu habis. Or ye de party lo ke lento ko de yang ko ni ada ko MLA ada ko party dan notice du. Ina be haka ami agom mem lumat ko hima ka hi BJP family hol possible bang. Na ai matlab lo let aku. Bano BJP em dola, Mister Rajkua, Mister Rajkua nuye. Leko leko pai mo leko ai kudam nuye. De ati de BJP holo possible na Congress lo de kadupe. Ngok kenna de ngok kenna langko idupe BJP na possible ma. Ida me dalok lega e, adi langka. O 2024 e kom ngok kada be Delhi belo kom BJP e, Arunachal hol kom BJP e, o Pangin Bolo hol kom BJP e, iye, dem to CM ki kom tatto bole tak CM ka ada dalo. Or CM leko aye kuda Pangin Bolo. Dele leko aye kuda dalo. Dele biang strong word lo leko lo program lumang dele. Dele beka de lo talang. Ina me bega asirbad ko are lo kadu, DCM ka asirbad ko are lo kadu ino dan me dolu kita na. Yoga himang kom, pon himang kom. Aru dek are lo kom, ko minna tu mang. Social media gaddina adung hinda dolu kudung lomba ka lon takame kudung. He social media he ko konno ko kudung rito kom. Ngolu me party training lo dung. Social IT training biar parsit chutum dung. Menam konam kom aro ko nainam. Social media lo di, no article alla malanya konno konno de modern president lubia 16 house kono 30 house lula. Deka kom 8 house lokke milua holo, mime elo, ome ho, ome elo, abua holo, burua ada holo, ada elo, enam kede hingkom. De, de kai la Pangin Bolo me lomdu. Are engin kai, are engin kai, are engin kai yena. Pone tek tek badu la. Ngok ka a ngene ngok telepon ya, ko a ngene la ida ko jigi duna mo ko. Hima te hima. Ngolu kal ko tami. Dem try lagi ko hilo hola ti hom kapel biswas. Hima ti him biswas pada ngolu kal ipa lagi. Him ngolu sesta ko mechanism ko halan lagi. Social media hok viral nam ati ame, ngolu telok belok alula, lomla, inam de, ngom mina me, lom ngahi ayu. Hiro ko group ko na bidung. Aling ba, aling ko na nari ari ilum tu. Ehar ko na nuri dam, nari de mutbe toku. Hingati, de pakie, ai komjur ne mulla, mutbedo, ai komjur lato, ai komjur mane de du. Ideke policy mo ko social media lo la, 10 gore me, ya, 16 gore, 30 gore, elula, ada ada family ko full ain ke lula, mano ke seven, eight families em, 18 families em lula. Kita kami media propaganda. Deme bulum ko mo nojum mang. Bulum ko party ko itu na, ami ko hola mo itu na, dem iyeru. Ina ngoluk duty man ngol hukai basa iya. Tim agom hem aro hem ngol kai public lok lulen biye kun ma melok ko de, ayin ko lang Pinyi mangko, Pinyi ko. Kono ko parok ko de, koing au mangko, koing ko lang ko ko. Kan lu biyen de ngoluk duty. Dem bini pelagi dulu. Awak da ke bulu hela madu. Ari kata rokom, 70 ani kolen ya, 200 kolen daga. Yela le amun lebih baik. Ikute ya, pangkate de lendak. Pangkate mahala le ke, tamuk talom bulu kupa talom dolu lendak, ku homo kore ditu. Aye. Luna mekin himang. Dolu ngede kondu. Kede bali takulu bihia. Ati rungken ma bali takulu. Buluk amiru ma dolu kinendu. Bum ta talo de ito, bum luri kito. Deke wak propaganda kidi kan. Ngol biswas pelagi mang. Himate kidi him ngolu. Amila, elit ko panga di ngol waktu. Taik. Holo lungat la ai komjune la ye, ai aro na del komjune. Non dolung kini ko simple lubi lungat. Hume non gomodi elu tu mumak. 2020, 2019 del mo adi vote kiji kira takame ken ibu. 4052 vote. Delo rongem kom panchayat lok kena datina amie kokke join do more than 300 ko join do. Iyeme, bulu ngom jikinam lega, kom se kom 2150 ami ko holen kum ne min hariyen. 200 kom kamada iyeme lomda kunu, akam. 200 dam ko 140 50 kom kadu kamade. Dem kom lomda. Ina mahun ati hima lomma ka. Ata dulaka. Him kom bottana yili la ala kom iye. Ina prepare na duna me dokke. Even no luki ko luki him ko kelo ko luki du. Bobondi lumada mo ko ngol bar bar lutu lendam ko lendam memang ala tikum aidum. Wa ana kidi ko welcome du. Nolu menggap tu jel maka waktu 2000 ko ko wak election harima. Numbering game lu. Wada ko pisa wana ke jigi tu. Ina mahim ati him nolu menggap langka. Paham maka, ango maka, delu mong dalam over confidence yubla tuma. Party lega dolu no nilangka, terga nilangka. Ami ati ka uma. Lekon delo ngolu. Delo. Pai tano ko tu. Tano tano ke. Kebang ko famous dua. Apa miji mitai biye, ngok kohana no biye, ngok kohana dogai, kohana da aki bek tau non biye. Inam ke, mitai bila hi ko boje ti bom maju bom. Agom luju nahi luka duna moko, maka duna moko. Gom lo hu timang, koha tu taka mekin du, koha nahi no basayanye. Timu na tina boje do boje diabetes ko gaya. Akia amagat to, ko dan tuga to, tahu tahu, lendam de tuga to, ka diabetes takam no ka danger na kina. Ina mahim ko nol benggalangka. Dek ila gela. Party ma malakon no ko leader ayana kidinga ko luto. Opposition no yama eka. Ruling no yalang. Opposition yana de hiketa ko bagot no enne. Datu ko luhin amang. Yega de ko na meke. Dapat luda luda hikita ho bagot lo kolum tom du onol enna idu. Nolu kedi hinda ko kangking mai du. Nolu yawala du daya, ma yada du daya. Ma bubya yalla idun. Bukki yat ko hidu. Ina me dolung kudar, him dol menggap galangka. Aro ko bu agom, bu agom aro. No opposition ikai, dolu lo tu kadung. Opposition ka valuation ekta agom kadung, free agom luladu. Free agom minister makom aki para bu, montri makom aki para bu, aki clear he da ato kamai bu. Dolu lo kama luye. Ororing lok kahi anyo ko responsibility ko kadu. Kusi lujuk mang, kusi nojuk mang ami, kusi na ango paya jum mang. Dapat tu bu advantage. Baki bada tu ruling ke ruling. Dalam mara hua kom ami behari aku behari aku bu lagu lagu ai wok ke be ai gane ko ai di langka yuma karan langka. Wala hari lima mula. Wadam kom lebih ukum kan hari. Open misi tu aku mau use ke mana? Aru ami ama ko lungat dulu, buat dulu hak dulu. 23 hak agar kita dalam election code of conduct lagu ya. Bur ko pangku mai te kino me hirin mai. Haki lagu ami ada ya ngomul ko bilang agar imai. Dengan lungat tu. Dolu kede him system him bui bon na. 2014 daga ngom jikina na ingkua. PWD daga 2 crore 20 lakh kuna masu. Election code of conduct lagu na ide de bill de bilalai. Lala mai. Bululam kalu bilo. Tender itanam, work order itanam ati de election code of conduct ida. Then no continue process no iya de code of conduct lagu mai. Major ati transfer processing ya tender ida ki dem stop la do. Ina mati dem stop mai. Iname delok legape no dolu kídí lugat ko himaka. Himati kenma nolu lulam ludu. 23 onge hok kena de iye, iye. Ina tati bol mungkin men butu bukti ya to. Department e ka di du iman bul ngolum kenya du. Wa MLA no kom bu engineer kom kenya du. Iname haka agom me ami lugat ko himaka. Haki mo ko ami me bandila waka haki mo ko kola. Iname dolung kídar homoya kom bojakai. Idokom nolu ngo lutan agom ko luyakuka, ngo Booth Sashaktikaran Abhiyan no, toko deme, himdare hem ngo toke tuai. Idame, anyong ko financially, ingko la, shortage ko kala, him atin imangkai. Huaga, na hono hemo JSM EB e, ida nolu ngo kumname, ekum kiri me ngilang, ka dere him ko bhai anyong ko boma, anyong ko atak to, Dere gidang kado e, kao e, adi e, modo e, ilajuka, delok lega e, belum takam mutu. Ungkure ido ko nget palagi du, ngen ma mundo dere dam, kao ba ko tai tai te mina ami e, ingko, am ko kamang dere. Or dere hi am ka nate, am ka nate e, no gumu no him ko dungku e, Iname, hima, dere him am ka mo namne ka no spacious ko lagi, jega side, side logi no kom, ingko la anyong ko bidang kala gari e kom at least 10-15 gari ala do. Ila special bila ka ko JCB la him ko bobi e. Abit him da ke ludung no, wa ke kaya ke angin agom to menam. Ya, agom ngome bedang ngolik bi kate ke kenam pide hikom. Ngomung ke ku, idola hiro ke join na ilang ne. Date ko fix ala, leko join dong kuna nama ko ngomde lutu kunai kamu kundung, kundung no kabi. Hiro idola nama ko tolak koma ya. Nulum dan ko takama kundung. Leko da luin kan la. Yekhi dolu holo. Ngotu usually opposition ruling kamang. Ngo bar bar kala ke, keba takam no kumdung. Leko ne ngo weakness ko idung. Ngo opposition tight mang. Ngo ko leko weakness ko idung. Leko aida ma ko idung. Holo ti holo kapani luna, ngo dolu ni lokom, ngo jaga lokom luna, program lokom ki. Ngo MLA lokom, ngo opposition kom, ke kom MLA, ngo party ami ke kom MLA. Iya ngo bonya biasness ilimang, jaga takam lo. Brothers lo enna mi future area of kabom dula. Ila amidung. Bengom hidolu hi booth bibag dalo ka himu tight to em. Ila 15 bosor e bridge em memai ngo. Wa kom dolung kiding nugu kam kalang ka. Mo to bidung bik somoi lok sanction nama, dem ko mo dulu. Ida kom bik somoi lok sanction ka 15 bosor la da ekta bridge em bolama. Botteru na mengkida lagom ko. Huaga kamu kam be tender itomo. Approve la sanction ye ngo guarantee gitu ngo 4 years al dem ngo. Ngok kena dana ruling ko deke ko, eke ko hok anyong ko bem ilen na bito, hok anyong ko bem ilen na bito, ilen party e worker e satisfy e ngok kena. Ngok ke target e set to bonna hai. Ma party e mardag lai, deke idag lai, bane utility atian compromise kama. Oku kamadu. Okom keri nung bukom singal hari to, bimel mo mobile beme. Kom se kom ko 30 votes ke hari to, karo ke 145, 145 draw. Ida mo ito. Ina mo first meeting em takam to executive engineer ke dengan JE ke to mang ito. Komsing bon mo. Komsing bridge 1 saal ke andar bonna. Star la, star la ila bingo mo dere technical problem me kelula. Lendi la ila, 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 ila 3 saal mela ma boniya, komite kom ala, ida kom boni kai. Waga ngom ega sine kom bag endung, koit ne kom endung. Mobi to nama advantage anyong ko kakai, soi sat gor ko komu neke bukku join ka ku airu muidom lunga, dego advantage. Ida mo neke kamang dolung te. Bana age de, bana age leader irongem, age, bana age pelagi tu development ila pelagi. Dolung ke nolu ekta agom kulo dia. Mano ka join na ke, mulanda ke, ka lendun kendun. Ngo development itu, development itu lendun. Riga telo BKB ko laga boto school ko. Nol ta dolu takam kendung, ngo dolu telkom liar dung. Riga hi takam riga e, riga e dudung. Idol army kenda pamana, kenda pana kama itula, te dolu te develop mang. Ami e kom, na alor mi e ka dudung, kai kumai respect aku. Ida me dem ai bonam daga e ngo education nam establish pelagi, education me ai pelagi mula imun dame. Melo ko saat or lenna de. Iro kom te kom lenut mai. Ngo iye namba de ngo iru iye. Te school te ho kere. Ote ngo moin ala buruk awal pass admission dadi. Kanggar nangka. Iname leader irong me development em kom hingom biyanto, hingom bimam lula ipelagi ma. Oto kadu kat MLA la ngong mengkila ka Joyce Taro hai to beda mo bidu. Dolu ka ham tolik ala. Pangin police station ko leader lukulo case bidu. Bimo de hem ko de development ima itinerary mi ala. Poken lo dolu ngam gala ito. Undur sa kau sa gato. Dama ala mo bada ka mo de. Police thana case de tine FIR de ke 26 lakhs ko property em damage bito, dem action la pe, dem action la pe. Hume bada hin tender ide mo ati luga mai ngai. Hume tender imanam lega, ngolum 50 lakh bito lagi dung, dem 30 lakhs of cash deposit lagi dung, dai ye ngol bada hin bomoi. De disturb tu leader. De leadership aku ke. Ngo 2014 de election hari do dem. Pahirat pan luto agom ko. Hei so khore de Congress ma sik para. Pangin bola to major development ko kai ngom kom tomlang. Ngo as a opposition leader nam ngo hamesha support diya. Ila imam ko kai menda ke nam ngo memai nam ngo luyerung luya. Ngo agom meda. Huak kom bemo de ma ngo tu kende kendung kada katu. Bemo every program tomdung angkimang. Bí ome sadi lo kom tok tok ngo. Ngo ome bande tom na hamang. CM kada dilar lo tom to abi mang. Luga du development ima, development ima. Ngo kom no kom dari uten luto. No chosma koi, no chosma dan development ima mentam kya kya la chosma dan gala mai no development ka rumai da. Development ka ana lega nok chosma de free pelagi, tangkya ki pelagi maya. Ka atara tira ko ipelagi. Demi development kaen. Him kagas ke tangkya kia, him kagas ke tangkya kia, ya na development imam karan an lekan do main development ka aru maida. Waga yem hina hina yem hina kami aman. Adi min min kabalu mo namu ni. Ku ZPM, keba block bak ZPM ye kiem hinga. 15 bosor lo ai aku dolu badang inama na amida. Kolo kum development ye mudu. Wa ko sudari yeku. Ngapa sar mo kom kato. Upak kala ko refine apa yeku. Ngol de na bek 2003 de government ada kudan ko patta ni nito. Dan kende kendu kenma le kenma. Ai la dan ko risk la hindi. Ai kuna ko same family ruwe keku, dekar ruwe keku, dama de 2007 government oke ku. Ami de is karo ko takamati mentality de set lo ko mentality ko change ma. Waga ngo ma buddhi hokang ilang kam na ko ngo ilang kubai ngo kumo tu keka bo ngo koye ngo abeng kai ngo mijing kai. Ko kodang madi huak ke 10-15 saal na ko illa bahin iman dom ne paholok ke illa na ko ai iman. Ina ma daka ami agom tanma ka ngo tu tadung. Ngo change ku ngo agreement abi ngo property em de ibi daka ke ngo ko kone kone ko kan. Jodi present MLA ko ai mamulo, notun MLA ko malang. Tested nam da ami tested nam de. akong lo full power e yedola, MLA e. Dekom second in command Arunachal ko ita ima. Dek yel ai dolung le badang iling bang, ai dolung badang me murko dojong la mi deng kole. Riga ta lukuta, Riga mi nung odin murko ko huaka dojok tu Riga ta kam lukuta. Open lagi toholo. Commission ta matter murko security em honest money ko lagi tu. Dolung no ilangka. Leader dai dapa lagi ngol mura, ngol mura man mura. Kau ye mura kala ko, buk aku bal ko out padu. High mast tower ko ini gitu, tak itu ini gitu. Ye mura dolo kain pa lagi tu. Dan ko ko je bagde. Baro lagi ate rona ke. Eke dan tu cabinet minister, oying ko yang hulu milik lagi. Ekta ko milik lagi. Da ami da dolu engo dolu ki ese kare go ese. No politics eme no komai da jaria emu mu dolu kuda development ima ya ngolu bidu wa. Hakin ngo komai la hakin ngo Arab pati la emu ya. Ima ya, ngo kon di munda la kon lubito abu ya na party ngo. Bola ke tourist lodge te toma la ekta ko kulutu. Upai kama dolu kita poisa he ikai na. Melo kon no ko bikana ke boja ko kompian ke. Ido kom haki development iya muya milo dolu kita development school di. Idala ngo mime diamond necklace ko begape lagi dung. Ho suna gori yang angguti yang borti ka pala itu. Kongge suna kongge anggu akke le, dijan le hopta hopta la change la, loka loka change la, ka pala itu. Ngok awa bank balance crorepati ipa lagi itu. Muye melo ke development lu ko ina kamana ho. Ai ku muye ke development ngat do ila du. Ila ngok ina kato ka. Ami ta kamelo ko ke murko hum nanga du. Murko tu same. MLA extra di una tu kamang. Iya me, dolu kuda, himoko, development ke iga nende. No, aga sapai mulo, no iya. No, ade kama kam bakdom holo, kama miri ila. Maka doni ila, kama ila, pada wala kuluakom. No, aga sapa mai mulo, ati. Iya na kana tidak dolu kuda, tila ko America na, hebe bara blood him, Laba hela ngu blood pe idokom de iya we iya. Ina me dek laga dolu kutik dengan ngolu tu. Bojo homai lama e. No biswas langka 2024 hukum ngolu ke Pangin Bolo han BJP lungai iye. Dem dan nol ango ma ka ami tu luyeru. Yela. Hari ene hari em luyen. Kaya hiro tok tara mo, ango hiro tuk ko mo, gatu munjing, hiro 125 ina dem mai aide na. Delo ina na mo bulu ko mutu na mo jiki dagen. Takaman kono. Politics de mo ko de, ye ko mu mai, ye ko kene du. Hadere mo hari na. Ina me, deka lume ko hima ka dolu kudara. Luin kena mo ko kudara ludu. Hei loka join na kini especially GPC. Hima, abu takiam me, abu takiam me, takiam yamo bungo, barbo itu. Beng mima hima, mima tek ani pare. Ina me, beng kom airu ame do ka askar tatu me. Ina me, ai na loka loka. Jako kuda, hingan nako, ya kito ni lo bome, test kito ika moludu. Development dulu kula ahu ma ludu. Ngo komen nga ma, komen nga duna ko kadu nung kita, komen nga ira ngo six, badang ko mobitu. Engkito la biswas kamang, enna ko kai kilang kaka. Oro ngo iyem dong ko, ngo iye. Ngo power kai lo, ngo iyem dong ko iye, ngo esat iye. Ngo deka lo, kajo kaki taki to ni lutomo. Ngo ta ko lo ko mo ma lo, break ni ma. Oro ayam, ulun do ikan tayang. Jao. Ina me, delok lega, ya kito ni lo mo lu. Ngo kom test bilang ka. Holo next election ko tane, holo 90%, 95% chance bilangka, politics to absolute lula bang. Ya, 90% chance bilangka. Ya ke dolu hilo discipline kadung. Ilai mola agere kom iya buye. Kendung. Dolu ba abe dong kom discipline kamang kolok ini. Data agom dangu idang, dolu dolu discipline kadung, dolu kolok ini. Hembela, kolok ke kala, agu kemong, kada garba agu ke mola ito mene, mola keni kom keni kuma mola ito mene imane ya. Ami bido to mola ito holo. Delok kabulu kendo football tu kolok kom, ya kita, ya kita discipline kadung. Ami kami dolo ati dong bai, ami ke dolu ke karakter, dolu ke engkon kendo, ami karakter kendo. Ina me, football tu kolok discipline kana ami de politics lokom discipline kaye. Politics aye ba social life lokom discipline kaye. Yang demo biswas ding delok lega nolu takam kundu. Jese bila hilo ka join manam kom leko program ko ibom dula join molang kuka. Da ye me berada tel kom hajo bae. Hilo melo porot lo ingku hangki ami hangki tatak dita yinting tung tatak kena bum dati kam. Ina ba. Ami ba ko ina ba ba ko ni training program ko imam da wak ke bik ara ani ba bik ara ani ba bumai. Ye ka ara ara kom ai ijin ko lo kali dan kai. No, ngo example ko lubi ya. Dewa ko ango ma ura mai kai. Ada na ko ai na ko takam. Ma pa tu satisfy na. Baki ba phir ko lu public lega ba. Public ai la ikita mai mai ko dengo ko mai mai ai. Ba kata public ai tu. Public ai adit ko la ai lagi ko ko ai la lagi. Ko mi ma ko la ni kan. Ko awo mi ma ko bai ko na ka mai ba. Awo mi ma mi ne ko na ke ba. Ina me dolu kida de moko. Mida de age sapa me sapa lai. Ohi olik da ko kidu. Ngoma rap na ko mar na ko abo ko tare da na hi ngom. Dunia ko election only anyo ko nyoto kan nyoto kan ko. Ane ka iyo kan na mitu kiri pona mental da de bai. Public ai na mida kom de lu hitu ko. Ina ma kum lo la bete na ati hitu ina ma. Ita na nak a drama ka. Hindi film ko ka gana ko, chehra na dekho, dil ko dekho, nahi. Nam ke hai, ni mo ka ba gom nak a, a gom nan dai ka ma tan ma, a hin ka tai ka tatai ka mo taka mo ko na mo. Ina ma, na ko kuda ai lu mi do, hilo ko lo ko ga. Party lo, Pema Khandu government em biswas la, Narendra Modi ke government em biswas la, ako ngok leadership em, lui ba da mula ana ke de, ko hina ngo, oni lo leko kudu men ko hitu kuda, ailu ami do, agam, delok upor lo, hilok ke alang da, ager de kimo bang kala, oke, ba, medical case kala, mimo mo tula enna ko, ako join na kado mul ko. Next lo ngalo dame, program ko ido kuda yekio lo. Second round em ludo e. Round number 2 ludo e. Ila juga, bola telo hala single single join namde ami kom ken ma ye. Dan malang kan hama kam lumang akhir aku ko kaya bila halang ka demang join namde kaya bila holo leko kuda holo dere holo gumu nohin kerana. Akkan hilan bani takam ken ko ila juga mo sumber dola ko kamu hungin sa agampa.